Kok kwtwi bai lobwi paniwi kwlangjakha Tiprasa dophani lukurok. BJP, CPIM, Congress juda juda party Tripura haste haphango phaiphano Tiprasa dophani kwpal le hamlangna kwrwikha. Koromsora amchaini ADC village ni Jonmo Joy kamini kwrwi nukhungni bukhukjwk belai khe nok huk kwrwini jwngjalo kwlaijak. Mungsa chubachu manliya Tripura haste haphangni thani. Jai khaijakliya kami amchaini BJP haste haphangni leader rok bai khairokma singcha nukhungno twiwi kwlwkjak nok huk hamyani bagwi. Nai tongdi norok choyawi Awaimung TV. Chini Awaimung channel no hambai yapharo. Ang chwng je Bubagra bo phaimani dugyo hoba, koyek mas wngdrop ba, age BJP, CPM, Congress sorkar tongphu bo, bo onek sorkar no dabi sanjak, si dabi no bo bok manya, bongni nok kwrwi, huk kwrwi, nok berani nok, chibuk hama o, aro santha, ama, dino ruji dino khai, rang puisa kwrwi ba, tak je tak list, nok list sobaimani Naitong Sora BC under o kwlaio, mo tak Jonmojoy Roja para, parani bumung hwlai. Bok taklai je nok list sobaimani bongni list kwrwi bumung. Halai chwng Naitong Sorani member, chairman, vice chairman bok bai salaio. Tak to taklai to bongni list kunu sopaijakya. Tophano chwng member, parani member, chairman rok bai chwng salainai, agami bosor rok twi rwmano bebosta khlai nainai. Nini chwlani bumung khe? Binondo Tripura. Nini chwrai rok khorok bwswk tong? Aro khorokba tong. Chwla koijona bwrwi koijona tonglaijak? Borok phalwi chalai. Hwnkhe norok je tabuk nok kwrwi, norok je o jaga o nok kichik michik khe tongo hwnmani, obo norok sorkar ni jaga rok le nok rok sanwi naijak de? Sanmani manya, CPM phaibo manya, Congress phaibo manya, BJP phaibo manya, IPFT phaibo manya. Hwnkhe tabuk je mo koyek din age je nok ni list ponchai o phaio hwnmani nokni bumung rok to tong? Kwrwi. Hwnkhe norok sorkar ni jaga o tamo sana muchung? Nok sanani muchungo. Nok khungsa. Nong parani bumung khe tamo? Jonmojoy Roja para. Bo block ni under o tong? Bo block ni under o? Munu block. Hwnkhe nong ponchai rok khe? Naitong Sora. Hwnkhe norok je nong parani chairman member rok no nok kaisa se ridi rok hinwi norok sanjak de? Sanjak. Hwnkhe tamo hinwi sa borok? Bimani manya.